Үтө кэннэн күнү көрөөччүлэрбит саҥа сылынан баргытын эҕэрдэлиибит 2025 сылга уонна бири аан бастакы таһаарыыта бары бу саҥа сылы сүтэ сүтүк көрүстүбүт уонна үлэ тэтимигэр аа-дьуо киирэн эрэбит. Киирдигит то хайдаххытый уопсайынан күндү Көрөөччүлэрбит биһигини биллэн турар актыбыт буолтаахыт диэн биһиги этэбит. Уонна бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги эмиэ эһиэхэ интэриэһинэй буоллун диэн айар талааннаах дьону, онтон даҕаны атын биһиги дьоруойдарбытын буллубут. Итиэннэ биэриибитин бу толкуйдуурбутугар өр торумнаабыппыт. Ханнык видеолар дьэ социальнай ситимҥэ дьон болҕомтотун ордук тардыбыттарый диэн. Маныаха да көрдөө да көрдөө, көрдөө да көрдөө, ону көрдөөн көрдөөммүт биһи ата барыта үчүгэй, ол биллэн турар үөрдэр. Онон дьэ Бу Саҥа дьыл аптаах-алыптаах күнүгэр, түүнүгэр тапталга билинэллэр бэл. Ханаан көрүн күн доҕоттор. Тыбыс тымныы, ону баһаалыста эйиэхэ манна тапталга билинэллэр, ону дьэ көрүөххэйиҥ. Туох диэн хоруйдаабытый? Бээн кыраадыс тымныыга, баһаалыста. Хайа, туох диэтэй? Да? О, чоколата! Наһаа үчүгэй, ону ты кыыс сөп диэбит, ону биһиги үйэлээх тапталы баҕарабыт. Бу хаҥа 2025 сылга. Ити курдук оттон тапталлаах, таптаһар сүрэхтэр элбээтиннэр бу үүммүт сылга. Унта барыта олоххо кэрэ буоллун диэн биһиги баҕарабыт. Сахабыт сиригэр саҥа продюсерский киин баар буолбут. Кимнээх үлэлииллэрий, онно ким тугу гыналларый, тугукка үөрэтэллэрий, ол туһунан бүгүн биһиги билсиэхпит. Итиэннэ хахалыы үөрэтэр, хаха тылын билбэт кыыс хахалыы үөрэтэр. Ол онно эмиэ биһиги бүгүн кэлэн тоҕо үөрэтэрин, хаха тыла төһө үчүгэйи, төһө үөрэппитин ону билиэхпит, ыйытыахпыт. Итиэннэ күндү көрөөччүлэрбит, эһиги биһиги биэриибит устата бу Хүдээчөй QR-код тахсан турар, онно бу нүөмэр төрдүн 2 38 тоҕуһун эттин нүөмэргэ эрийэҥҥит бэйэҕит чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлиэххитин сөп, хаҥа дьыла хайдах көрүспүккүтүн кэпсиэххитин сөп. Бириэмэ көһүннэҕинэ биһиги эһигини эпииргэ таһаарыахпыт. Республика барыта истиэҕэ. Онутан хаамай көхтөөх көрөөччүлэрбитигэр эмиэ сэмэй бэлэҕи туттарыахпыт. Тапталга бэл диэтэр билиниэххитин сөп. Онутан көрөөрүн, толкуйдаарын бэйэҕит. Онтон дьэ саҥа сылга күндү отор биһиэхэ саҥа биэриини бэлэмниибит. Онон дьэ бэлэхтиибит. Дойдубут устун айан. Илин эҥэргэ аттанабыт Чурапчы, Амма, Мэҥэ Хаҥалас уонна бу кыһын устата эһиги биһигини бииргэ буолун бу тымныы кыһыҥҥа самаан сайыны санаан уонна бу дойдубут кэрэ бэлиэ ытык сирдэрин, алаастарын, өтөхтөрүн бары биэриигэ сырдатыахпыт. Наһаа үчүгэй бу тымныы киэһэҕэ билэ хайыммытын ханыы таарыйа биһиги тон үөрэ-көтө көрөбүт. Туох биэриитэй дьэ ханна айаннаатыларый, ханна тиийэр Онотон биэриигэ ити көрбүккү курдук биир идэлээҕим Дая Барашкова бэлэмнээбит биэритэ буолар. Бүгүн бу үтүө киэһэ биһиги ыҥырдыбыт кинини Дая Барашкова Саха национальнай көдүлэйдэр компания ыытааччыта. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн дьуллуут. Элбит аҥаалынан. Элбит саҥа сылынан, эйиэхэ уоннатын күндү көрөөччүлэргэ барыгытыгар кэлбит саҥа үүммүт сүбэ биэс сылынан итии истиҥ болуохтун наһаа долгутуулаах эбит маннык биэриигэ ыалдьыт быһыытынан кэлэр. Наһаа үчүгэй уонна биэриэтэ биллэн турар быһа эпииргэ көстө олорор. Онон дьэ көрөөччүлэрбит эрийэхтин сөп. Уну да ити наһаа үчүгэй көрдүбүт дии. Хаҥа ылга хаҥа биэрии биһиги компаниябытыгар дьэ. Туох биэриитэй, ханна айаннаатын, дойдубут устун айан. Ол та биһиги республикабыт үрдүнэн да эбэтэр олох сыр шар үрдүнэн. Аа, дойду үрдүнэн да. Ары сыр шар үрдүнэн айанаабыта. Болох эбитти. Ото ол барыта иннигэр дии саныыбын. Оттон биэрии туһунан кэпсиир буоллахха, биһиги оттон үрдээх дьоҕус айар бөлөх сөп. Мин уонна оператор Арсен Степанов буоламмыт иккиэн эрэ диэххэ сөп. Бу Сахабыт сиригэр ханна ханньаныахха сөбүн, чугас улууска тахсыахха диэн оннук толкуйдааммыт оҥорорго санаммыппыт. Түп-түргэнник концепция суруйсаммын редакция биэрэммин, үөһээ оттон өйөөннөр. Чахчы бу 5 күн иһигэр аҕыс улууһу кэрийэҕин диэн буолбута. Ону хомойуох иһин били кыайан аҕыс улууһу 5 күҥҥэ хайдахтаан киһи кыайан кэлбэт эбит. Устар ийэм буллаҕын дии. Ол иһин чугас эргин бу Илин Эҥэр кыыһа буоларын быһыытынан Илин Эҥэр, Чурапчы, Амма, Мэҥэ Хаҥаласка сылдьыахха диэн ол эҥэр дьэ ханна сылдьыахха сөбүй, тугу көрөбүт, хайдах хынньанабыт диэн ол ол ити улуустарга һырыттыбыт. Били биһи үксүн дьэ Хаҥалас эҥээригин haa үчүй сөҕүмэр кэрэһидэр баалар дии. Ол онно хынньанааччыбыт дии. Онуттан илин эҥэргэ бу илин эҥэр вайбын диэххэ, билиҥҥи тылын эттэххэ, вайбын көрүөххэ, чусуйдуохха хөп. Дьэ, кылгас түгэҥҥиттэн эн ити видео биэриигиттэн көрүөхпүтүн баҕарабыт, ону баһаалыста көрүөххэ. Кытаран эрэллэр эбит отоннор. Наһаа үчүгэй. Бу биэриибиттэн быһа тардыы туох ту? Наһаа үчүгэй. Бэйэн камераҕынан да? Бу төлөпүөҥҥэ туох диэн элбэх биэрии, атын элбэх биэриини бу маннык төлөпүөҥҥэ төлөпүөҥҥэ устубуппут. Бу аһаппаттар ол иһин отон иһигиттэ. Отон дик булаҕына. Дьэбэлиибин. Аһыы аһыы биле айылханык тал тал тиһартахпыт Ол иһин буллаҕына чахчы наһаа интэриэһинэй этэ. Истиэххэ бу туох дииллэрин? Барытын сылыталлар Инновация 19 века. Манна кресло-качалка бар. Манна олоруохха сөп. Ой, олорон баран, ой, мама! Манна олоххун бартын анаараҕын толкуйдуугун диэбит кудукта, хынньанаҕын буллаҕа Саҥа сыһыыга кэллэххэ харахха биир маҥнайгынан бу курдук улахан мельница харахха быраҕаллар. Бу сахалыы булаатта үктээһин мельница диэн буолар эбит. Массыынанан айаннаан кэлээт даҕаны урукку сылларга тутатына биэрэккэ диэри киһи ааһар буолар этэ. Билигин хата бу маннык шлагбаумнары туруорбуттар. Онон үчүгэй-үчүгэй кэрэхсэнэр. Холобура, тимир көлөнөн биэрэккэ диэри бу өрүс кытылыгар диэри киһи тэпсэн киирбэт. Наһаа үчүгэй инник буолуохтаах да буоллаҕа дии. Онон эргии көрдүүмүтүнү уонна бу курдук салгыы сайдыы тэтимэ манна эмиэ кэлэн кырдьык бу сир дойду Сахабыт сирин биир саамай киэн туттар көстүүтэ буолар ытык сир онон кинини харыстыырга эмиэ үлэлэр ыытыллыахтара диэн биһиги биир бэйэм эрэллээхпин. Айка! Наһаа үчүгэй дии устуута уоннатан айылҕаҕа бырахсан хайдахтаах кэрэнэйди. Шлагбауны ханна туруорбуттар ити? Ити атын бу хабсигэр наһаа улахан ытык кэрэ сир бар дии. Аммаҕа, кыыс Амма кытылыгар Харама хайата диэн абаҕаҕа. Ол онно урут били олох биэрэккэ массыынан астаран урукку кыһалары киирэр буоллахтарына, ол оннук быйылгаттан табааспыт сылтан көҥүллэммэт буолбут. Инньэ гынан били кырдьык даҕаны тэпсибэккин буоллаҕа дии. Киирэр буоллахпа хайдах киирэ хатыы киирэбин, массыына киирбэт. Ата массынаан ыраах тотсоон, Аха уонна дьаһатыы оҥостон тэринэн туран киирэр буолбуккун эбит. Тарҕана сылдьыбыта дии били бөҕү хомуйбаттар, иһэн баран хааллар игин дьон тайылҕаны харыстыр сыаллаах эмиэ инник гынар булахпыт. Били наһаа дьон аммаҕа тиийэр. Дьону таһаамай тугу билээтигини олох дьэ хир дойду бөҕөнү кэрийдин, историяны бөҕө биллин. Дьэ биһини улааттым именно бу туризм ол күүлэй өрөттүнэн диэн буолбакка, онно өссө били бэйэҕэр үөрэтии, тугу эрэ арынар уонна ол бэйэҥ билбиккин эмиэ быччаттарга, көрөөччүлэргэ тиэрдэр сыаллаах хоруктаах этэ. Ону улаана чахчын элбэҕи билим сеп холобура бу Мэҥэ Хаҥаласка сахалартан бу Арассыыйаҕа бастакы гильдиялаах атыыһыт Гаврил Никифоров Манньыттаах уола диэн үөскээн төрөөн ааспыта дии олох чаҕылхай чаппыт кини уллаҕына төрөөбүт төрүт алааһыгар аһыкайга һырыттыбыт онно кини өтөҕүн ону олох илэ харахпынан көрдүм сөп ол кини улаан ханаан көрүй Эмиэрикэнэн Англиянан Кытайынан Дьоппуонуйанан эргиммит киһи болар хэп бу сахалартан бастакынан эргэллы формасынан бу туймаадаҕа сүүрпүт киһи диэбиккэлли ола бу билиҥҥи хачынаахтаха кини улахан миллиардер Ону дьэ кини кини устуоруйатын үрдээх үчүгэйдик Майатааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл дириэктэрэ Масаха Михайлс үрдээх үчүгэйдик сырдатар. Онон Михайлска туспа эҕэрдэ, уонна улаана дьэ кини бу өйөөн, үрдээх үчүгэйдик биһин онно дьаһырта. Онно ол кини ол олорбут балаҕанын өтөҕүн олох илэ харахпынан көрдүм. Кырдьык хас биирдии хаха киһитэ күндү көрөөччү эн хайаан даҕаны ол кини бу харчы энергиялаах улахан сиргэ тиийэххин сөп диэн. Ол онно һыртахпына да. Аха, ол эргэ оту миллиардер үөскээн тахсыбыт алаха буллаҕа дьаһанан көрүү дьулус. Аны реставрация буолта биле кине хаябыт оннук турар диye. Түн ол ол оннугунан турар сеп. Олох этэргэ диэри дыбарыас диэн хымыйа диэби курдук улахан да улахан оннук улахан балаҕаны ханна даҕаны көрбөтөҕүм. Оннук улахан балаҕаҥҥа дьэ тахчы кыахтаахтык олорбуттар эбит ол хаҕанааҕы дьон. Кылгастык. Онно тиийдэххинэ чоҕуна киһи били манык баат атын Оттон алтыһар буллаҕа дии, били бэйэн да билбэккин энергия оонньуур буллаҕа диэһин биир дии. Онно киһи итэҕэйиэн сөп дии курдук. Ол иһин дьэ кырдьык олох миллиардер улааппыт төрөөбүт сиригэр тиийэҥҥин хайдах олорбутун көрөҥҥүн уонна элбэҕэр маннык киһи ырыта саныыр. Ханна бар диэтин итини? Эти Мэҥэ Хаҥаласка Лоомтуканы ааһан бардахха Аһыкай диэн алаас. Аты төһө дьэ уопсайынан инник холоро бу историяны кэпсиир, көрдөрөр итээн эппитин курдук балаҕантан хаҕалаан уопсайынан инник тутуулар дии. Билэн турар кэрэллэр. Ону дьэ төһө көрөллөр истэллэр эбитий улуустар? Отто ол ону өйөөһүн үлэтэ билигин ыытылла турар эбит. Онон былаана бу манньыттаах ойдоҕо хөргүтүллүөн баҕарабыт буллаҕа дии. Ол иһин дьэ хөргүтүл ол үп-харчы өттө биллэн турар үрдээх уустук. Наһаа улахан тутуу баараҕай тутуулар бааллар. Ол иһин ону оттон үп-харчы өттүнэн өйөөһүн баара баар буоллаҕына, чахчы дьэ хөргүтүллүөх эбит диэн. Сөп, онно улаана өссө биир иргэ дьыппыт эмиэ улаана Абаҕаҕа Аммаҕа диэн ол. Аммаҕа Абаҕаҕа саһыл сыһыы диэн бу гражданскай киирсии бүтэһик ол буолбут толоонугар диэн онно улаан аҕуһун хыспап улахан аҕуһун мөлүөннээх улахан маннык реставрация үлэтэ ыытыллыбыта. Ол онно хайдах этэй диэн Оны ти быһа тардыыга көрөн ыллыбыт ти миэнисини егин үрдээ улахан комплекс тутуллубут эбит. Итиэннэ мэҥэҕэ мин бүтэйдээххэ 201 сыл кэриҥэ турбут хайрыгар хоотох ордон хаалбыт таҥара дьиэлэртэн биирдэстэригэр ыалдьыттаатым. 201 сыл турбусунан көрүй. Бу эһиги эйиҥнээр миҥнээр элбэҕи көрбүт таҥара дьиэтэ. Оччоҕуна Оны бэйэтинэн турар эбит. Биирибит көннөрү холбура билэ хайынар көрөөһүн булбакка историяны кэпсиир. Биһи хата билиэхпит манна Дьокуускайга олорон дьэ ол аммаҕа туох ханна кимнээх олорбуттарын билиэхпитин сөп үрдүнэн онтон тиэн көрдөрөҕүн дии Онуттан ти аха Молодец. Илин эҥэргэ хайдах ханньынык хаһый диэн Хаһан? хаһый диэн Хаһан көсү көрөбүтүй? А бу өрөбүлгэ бастакы серията тахсыаҕа. Оннуттан хас өрөбүл ахсын көстөн иһиэҕэ буллаҕа дии. Киһи аҕыс чаастан эрээри бу өрөбүлгэ биэс аҥаар чааска көстөр. Биэс аҥаар чааска. Онтон жааҕыс чааска киһи аайы көстүөхтээх. Ото туох алы гынын диэххэ сөп көрөөччүлэргэ били туох буллаҕа дии улахан-улахан хамаанда үлэтэ буолбатах. Били бэйэбит ол иһин элбэх бэйэм маннык түлпүөҥҥэ устуум элбэх буолуоҕа, бэйэбиттэн тугу эрэ кэпсээһиним баар, онон аргыый оттон блог хаос форматтаах чехол буолуо. Ыччат хөбүлүүр били олох маннык Аты дьэ бэтим, аты долгуйабыт. Сайыҥҥы вайб биһиэни хайыахпытын сөп. Аманан харафылдарын курдук. Эйиэхэ махтал. Өссө элбэх интэриэһинэй проектар баар буоллуннар диэн этэбит. Оны күнү көрөсөрбүт арахсыман, биэрибит интэриэһинэй саамай иннигэр эрергитин күүтэбит. Нүөмэрбит төрдүн 2 38 97. Кэлэриэн тапталга билинин, хаҥа жылынан чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлээн. Өрөбүллэр кэннилэриттэн үлэ тэтимигэр киирии биллэн турар ыарахан бу оҕус буолуон сөп кимиэхэ эмит онуттан кытаатын кытарчы көрүн бу саҥа 2025 сыл таһаарыылаах буоллун диэн биһиги эһиэхэ баҕарабыт. Онуттан үлэлээн, үлэ дьонун биһиги хөбүлүүбүт уонна хайҕыыбыт. Онуттан эрийэн кэлиэххитин сөп, эҕэрдэҕитин этиэххитин сөп биһиги биэриибитигэр 42 38 97 биһиги нүөмэрбит үлэлиир, эрийиҥ, чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлээн, уонна кинилэри үөрдүн. Ото дьэ саха тылын билигин роликтарын эһиги көрөҕүт саха телевидениетыгар саха тылын харыстыахха ийэ тылбытын биһиги билиэхтээхпит диэн мин мэлдьи этээччибин. Онотон дьэ Анастасия Спиридонова илэ бэйэтинэн кэлэн үөрэтэр, хахалы билбэт кыыс үөрэтэр. Үтүө киэһэннэн баһаалыста. Аха. Онно киирэн олор. Үтүө киэһэннэн Анастасия. Наһаа үчүгэй ити эн социальнай ситимнэргин биһиги көрбүппүт. Уонна дьэ хахалыы үөрэтэбин диэҥҥин эн күүстээхтик туруммуккун. Видео ону устаҕан. Хахалыы өйдүүгүн диэн? Өйдүүгүн. Ону дьэ тоҕо үөрэтиэххин баҕардын хаха тылын? Ну, мин өйдүүбүн сахалыы, но саҥарбаппын. Ол иһин мин баҕарабын үчүгэйдик саҥарабын. Не знаю, как сказать. Үчүгэйдик саҥарарга диэ? Да. Аа, хаһааҥҥыта аҕалаабыккыный саҥарарга үөрэнэр? 3 месяца назад. Аа, үс ыйаннара өттүгэр диэ. Тоҕо, ыарахан эбит дуу, эбэтэр Да, мне очень сложно, потому что я знаю слова, просто я не помню, как они, как говорили слова, например. Я не знаю, как, ну, какие там окончания могут быть, или падежи, склонения и так далее. То есть мне сложно вот это вот все вместе как бы скомпоновать и сказать правильно. Вот, но когда говорят, я все понимаю, но если очень быстро говорят, я могу что-то не понять. Тоҕо үөрэтиэх бардын? У меня якутская семья, вот, поэтому, ну... Төрдүгүн билиэххин баҕараҕын буллаа Да, и мне очень нравится говорить, и этот процесс мне самый такой увлекательный. Ийэҥ аҕаҥ сахалар? Мама якутка, да. Сахалыы аҥараллар? Нет, мама не говорила на якутском, у меня бабушка и дедушка говорят сахалыы. Наһаа маладьыаскын дии. Спасибо. Бэйэҥ хата дьаҕаный? Я с Абыйского улуса, поселок Белая гора. Да, ну у нас, получается, поселок русскоязычный, поэтому как бы я росла в русской среде и так далее. Вот. Поэтому я сама русскоязычная, но если у нас есть другие села, они говорят на якутском. Просто у нас в поселке все такое русскоязычное из-за этого. Но в моей семье всегда говорилось на якутском языке. То есть бабушка, дедушка меня воспитывали, и они говорят на якутском. И поэтому я всегда все понимала, но никогда не говорила. Но билигин үчүгэйдик өйдүүгүн, өйдүүгүн, оннуттан билигин итиһин хаҥараҕан дии. Үс ый буолла. Өссө 2026 сылга олох миинээ сүдү билэр буоларым буолуо дии, сахалыы. Не знаю. Мне кажется, что... Туох ыараханнааҕый? Ну, сложно то, что очень много слов, которых я все равно не знаю. И то, что... А смогу ли я... Произношение гинде куда бля Нет, я могу. А? Я могу говорить. Вот именно вот произношение, ну, вроде более-менее у меня, а вот именно слова какие сказать, я не помню. То есть я вот не помню, какие там слова. Уонна дьэ хайта тылбаастынарый переводтунарый? И? Не, я знаю перевод, просто сложные слова могу не вспомнить, как говорят. Ну, вообще, могу немножко говорить, да. Молодец, хэп, молодец. Хаама ыарахан тылы ханныгы дьаха тылыгар. Олох билэманык билэҕэн, онно кыайан билэманык произношение түнээн диэн. У меня мне сложно задавать вопросы, вопросы задавать, потому что у меня акцент слишком сильно слышно. Например, билбэтэҕин, вот это вот слышно сразу у меня вот этот Билбэтэҕин акцент. дуо инди. Да, билбэтэҕин дуо. Вот это вот г вообще ужасно звучит. Падежтар. Не падеж, а именно акцент у меня слышен. Хаҥаран көрөр тугара диэн хахалыы маннык бэйэм билэр тылларгынан. Кэпсээ тугэмит. Так, мин учууталым, мин вокал, вокалым үөрэтэбин, вокалым үөрэтэбин. Миэхэ ученикта, учениктарым бааллар, кыра оҕолор, оҕололор, нет, оҕололор да. Уонна миэхэ улахан учениктар эмиэ бааллар. Мин киниги кытта ыллыыбын. Эй, молодец дии. Эн туоххун дии, учуталгын. Да. Ырыаға үөрэтэҕин. Да. Дьэ, онотон биһиги эстрадабыт сулустарын эмиэ дьэ кинилэр хайдах ыллыылларый, хайдах тыыналларый, барытын дьэ бэйэн эмиэ социальный ситимгэр ситимҥэр устаҕан. Ону дьэ кыратык көрүөххэ эн видеоҕыттан, баһаалыста. Сегодня мы разбираем с вами голос Даланы. Тохсунньу тымныытын саҕана. Начинает она на придыхании, больше грудной. Тохсунньу тымныытын саҕана. Грудной звук такой, а, скажем. Видите, у него воздух выходит. Субтон такой. Таптаммын сааскыны билбитим. Все, ну, все в груди, все на таком субтоне. Здесь у нас микс. Маҥнайгы таптал. Сначала взяла звук в таком миксте на ма, потом перешла на грудной звук. Баар эбээт бастакы тапталга. Она не брала лишний Ити олох барытын хайыргын көрбүттэрэ да ырыһыттар бэйэлэрэ? Я не знаю. Билбэккин дии. А то бүгүн 100% көрөллөр. Далаанаттан ааһан өссө Өркөнү миэхэ хайаабытын. Далаанаҕа эҕэрдэ тиэрдиэххин сөп. Көрөлөр ора булу. Эҕэрдэ? Поздравить? Привет. Ага. А, привет. Можешь передать привет. Всем привет. Нет, не всем привет, а Далана, здравствуйте. Я вас очень люблю, ваше творчество. Сахалыы. Ага. А, сахалыы? Хотя пусть нууччалыы. Ага. Мин наһаа ынырык сөбүлүүбүн эн творческаҕын. Творчествоҕын. Айар үлэҕин. Творчество это айар үлэ. Айар үлэ. Молодец, Анастасия. Дьоно Өркөн видеотын көрүөххэ дьэ Өркөн хайдах ыллыыр эбитий, тугунан ыллыыр эбитий? Сегодня мы с вами будем разбирать голос Эркена. В начале песни вы можете услышать его разговорный голос, как будто бы, да, но более вокализированный. Таптал. Помните, Помните, я говорила в прошлый раз, что такое фальцет, что такое головной регистр? Это звук в нашей головной зоне. Тут тоже головной. Здесь и. И. Видите, у него даже рот немножко приоткрыт. Здесь он тоже оставил звук в этой зоне, но все гласные у него объемные за счет того, что он букву И поет как И, А, А, немножко округляет, да, чтобы это было вокализировано, гармонично, благородно звучало. У него фишка — это мелизмы везде. Его голос очень гибкий. Он использует разные вокальные фишки. Сначала поет здесь, потом в голову, потом мелизмы добавляет, потом делает белтинг, такой вокальный крик, да. У него очень сильный голос, очень гибкий голос. Диапазон у него очень хороший. То есть он может и внизу ноты брать, и наверху. Он знает, как свой голос использовать и комбинирует разные фишки для того, чтобы это звучало очень музыкально. Ким ханнык ырыһыт дьаһаамай перспективный эн көрөргүнэ? Перспективный? Арыллыбакка сылдьар билигин саха эстрадатыгар. Ну вот девушка... Үчүгэй куоластаах эрээри били хайдарыман. Да, вот, и вот сегодня девушка будет петь из продюсерского центра «Алтан». Даяна. Спойлер, спасибо. Пусть, Она ага. очень классная, она отправляла мне свое аудио и видео, и на разбор она мне отправила, как диагностику голоса я провожу. И она очень круто поет. Вот, Дьэ, вот она. бүгүн биһиги эрэ биэрэбитигэр көрүөхпүт. Даяны, анын дьэ бу продюсерский киин кэлэн оҕолоро манналыахтара. Аха, то ти илери холбура ити бар, уну сикимен бары билигин оттон эстрадаҕа элбэхтэр дии холбура концертка афиша бөҕөтө, иһирэй бөҕөтө, ырыһыт бөҕөтө. Эбэтэр истэргин. Ну, если честно, я прям так не интересуюсь артистами, ну, которые сейчас, ну, восходящие, да. Я знаю наших легенд, которые, ну, давно устоявшиеся наши певцы. Вот их я, ну, творчество люблю, а новых я не всех знаю, к сожалению. Отон туох диэн ити холобура этэҕин дии өркөн маннык ыллыыр онон ыллыыр диэн дии эн бэйэн учууталгын холобура бырыаҕа үөрдэҕин мин ыллыахпын эбит холобура өркөн курдук. Да. Нет, ну, нет, не прям как Өркөн, конечно, потому что мы все индивидуальны, у нас у всех разные голоса, мы не можем прям, ну, нет, мы можем, конечно, пародировать, если у вас есть там навыки, да, какие-то, но у вас свой индивидуальный голос, ни на кого не похожий, но вы сможете его раскрыть в любом случае. И вы сами очень ну, хорошо говорите, у вас речь такая громкая, сильная, да. Ырыһыт буоларым да? Вы можете, у вас хороший потенциал, да. Да? Үөрэтиэн этэ миигин? Я могла бы, да. Но если... Главное желание на самом деле. Очо дьону барытын баҕалаах дьону үөрэтэҕин? Да, всех. Даже если вот говорят, не умею петь, там медведь на ухо наступил. На самом деле каждый может, просто нужно желание. А то Бузова хайдах ыллыырый? Истэбитим було. Ну да, ну Бузова по-своему поет, вот. И я не скажу, что она петь не умеет. Ага. Такого тоже я не могу так сказать все равно. Поет, ну, на своем уровне. Ага. А уровень нормальный, да? Ну да, нормальный для нее. Средний, ага. Ну, я не могу так сказать, что прям ниже среднего. Ну, хорошая исполнительница, ничего не могу сказать. Ага. Хорошо. Дьэ, туох диэн ыйытыахпын баарабыт. Бэйэн ыры, били ыры учутала буолар буоллаан дии. Бэйэн эмиэ ыллыыр буоллаан дии улаата. Холобур ити наһаа сүдүк ыллыыгын дии иһиттибит ээ кылгас далааны дүктэргээригин. Хаам сөбүлүүр ырыаҕын кылгастык маннык иһитинэриэххин сөп биһиэхэ ыллаан. Чтобы я спела? Да. Ага. На каком языке? Могу на якутском. Давайте на якутском. Ой, я волнуюсь. Волноваться не надо. Да, и тем Камералар диэн стекло. И Никто тем не более смотрит. я этот, ну, в прямом эфире страшно. И сама я сцену не люблю. Вот. Ну, я могу спеть что-нибудь. Стоя или сидя? Вообще, как? Можно лежа. Ага. Так, сейчас лягу, шутка. Так, встану. Мгм. На якутском, да? Так, сейчас. Так, сейчас. Чэмэлинэ, эй, чэмэлинэ, о, чэмэлинэ, дьэрэҥкэйгэ киирэн үҥкүүлээ, киирэн үҥкүүлээ. На, үчүгэй, махтал. Ой, спасибо. Аха, биһиги биэрэбитигэр Анастасия Спиридонова сахалыы үөрэтэр, ырыһыттары дьэ хайдах ылыларын эмиэ олох этэргила үөрэтэр диэби курдук ти. Онотон Анастасия мин иһэ ситиһини баҕарабын, онтон ти блогун бар дии холобура. Ырыһыттар бартын ырытар былаанаххын. Отон всех эстрад. А, всех? Ну, у меня уже есть видео, которое я сняла. Я уже сделала разборы. И я буду выкладывать их, и я хочу продолжать это делать, да. Мне интересно. Хорошо. Атын бэйэн ыры өттүгэр сылдьар киһи буоларын быһыытынан на репите билигин тугу яйыха? Что у тебя на репите? Ну, я слушаю зарубежную музыку больше. Что я слушаю сейчас, да? Ну, мне нравится Ева Кесиди я люблю. Потом Ариана Гранде слушаю. Еще и куластаахтар, да? Ну да. Риана, Бейонсе, ну типа такое современное что-то. А то хахалартан ким кэнсергер баран этэй? На Умсуру я бы пошла. Тоже хорошо поет, да, энергия? Вообще круто. Умсура биһэ кэлээччи манна дөрүн-дөрүн. Да, я тоже сделала ее разбор, я выложу. А, еще не выложили, да? Хорошо, ждем. Диякка Анастасия махтал эйиэхэ. Хахалы наһаа үчүгэй үөрэ, онтон өссө биһиги этэргалы көрүөхпүт. Хайдах хайабыккын, онно наһаа үчүгэй киһигин. Махтал. Спасибо. Биһиги күн доҕоттор угуйукка барабыт. Анастасия питин курдук дьахар эмиэ кэлиэхтэр эннибитигэр. Уонна биири саха телевизорыгар махтанабыт биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар. Онуттан мааҕын этэн аһарбытым курдук, дьэ продюсерский киин саҥа арыллыбыта. Онтон хорохтор билбэт буолуохтааххыт, үгүстэр билбэккит. Онтон бүгүн биһиги эһиэхэ билиһиннэрэбит. Алтан продюсерский киин бүгүн биһи биэрибитигэр ылдьыттыыр, үөрэ-көтө сыз дохсун таһынан биһиги көрсөбүт. Оны кини төрүтээччи Киджа саха эстрадатын сулуһа. Дорооболорун, үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Оло ыччаттар. Үтүө киэһэннэн. Аха. Тыга сылдьар ыччаттар биһиэхэ кэллэр баҕас. Элбэхпит. Өссө бу хорохпут. Хорохпут эрэ дии. Алтан продюсерский киин. Эн бу хаҥа продюсерский киин арыйбытын дии. Үтүө киэһэннэн барыгытыгар. Ылынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Эниме. Ашиды көрүстүбүт аха. Хорох хорохтору билэбит. Онотон бүгүн биһиги дьэ хорохтор ыллыахтара, хорохтор кэпсиэхтэрэ. Киджа, Алтан, тоҕо Алтан диэн ааттааҕый? Уну опциянан тугуй бу? Алтан диэн буоллаҕына бу продюсерскай центр биһиги кэргэммин кытта арыйбыппыт. Отон ырыа сайыннараары, ырыа оҥороору, саха ырыатын сайыннараары диэбит үлэлэһээрибит, саха ырыатын гар үлэлэһээрибит. Уонна буоллаан оттон бэйэм буоллаан оттон бу таланыбытым. Кастингнаабытым, аха. Оннуттан бээлэрин бу билигин бастакы концерттара буолбута. Эн концертгар хайабыттар да? Аха, концертпар кыттыбыттар, онно үчүгэй баатык барыттан бээлэрин көрдөрбүттэрэ. Дьон хэргэ үлэлээбит. Аха, оннуттан билигин оттон халгы үлэлиибит диэхпин баҕарабын. Оннуттан Элбэх, ыйытыы элбэх, хоруй аҕыйах. Оннуттан ыйытыахпыт. Биһиги тута көрдүбүт. Рудольф. Здорово, Ага. Рудольф бар, ким билбэт, биһиэхтэн эмиэ кэлэ сылдьааччыгын дии. Кэлэ сылдьааччыгын. Кэлэ сылдьыбытын, аха, музыкальныйга. Музыкальныйга. Ирина Елизарова уола. Аха. Ити микрофондардаахы биир-биир билиһиннэрин эрэ бэйэҕитин. Киһиннэн, мин атым Павел Андреев, Усмаяттан төрүттээхпин. Павел. Аха. Айар атын ким диэний Павел? Олан ден. Олан. Наһаа үчүгэй дии. Тоҕо Олан диэний? Эбин кискейди ат. Ээ диэ. Аха. Хоҕотох кэрэ куо бар биһиэхэ? Дария Осипова диэммин, Унтаартан сылдьабын. Айар аатым Дая диэн ааттаах. Эти эйигин хайҕаата диэһиттин да? Аха, иһиттим, вообще очень приятно. Наһаа үчүгэй. Долгуйдум аҕай. Евсеев Евсей диэбин, Унтаартан сылдьабын. Айынхан диэн псевдонимнаахпын. Аха. Айар аатын ким диэний? Айынхан. Айынхан диэ. Бу бара олох хахылыы ааттааҕа биккитти. Киджа Никатынын диир да? Бэйэдэттэн. Ээ, бэйэдэттэн диэ. Аха. Гарифулин Константин, Өймөкөөн улуһуттан сылдьабын. Айар аатым Эрэл Димур. Эрэл. Өймөкөөн. Өймөкөөн, Аха. Николай Баттахов, Амма улуһуттан сылдьабын. Айар аатым Айылгы диэн. Айылгы. Айын э айылгы диэтин дии. Николай Баттахов даже. Аха. Уонна Смирников Тимур диэммин. Бэйэм хатыҥнардаах чарыҥнардаах Чурапчы улууһуттан сылдьабын. Оттон псевдонимым Кыыдаан диэн. Ити ааттаргыт барыта туспа суолталаахтара эм булуо диэн көмөлөспүтүн да? Барыта ис хоһоонноохтор, оттон токкудааппыт аха бары. Хахалы буолуохха диэн буолбута. Хаһан эрэ Чурапчы диэбиккэ дылы Чурапчыга киирэ сылдьыбытым. Онно була бэйэм афишам турар этэ. Уонна була уолаттар бааллар этэ. Биһааттар бу пааллар тону болон охранник батык жас. Оны көрбүтэ онна мин билбэп була кини көрөн. Аппита бу кимнär афишабыт бар эбит. Эти кимнär калехтахтар сүүрүк аккудук аттажынар. Мактал диэбит. Я там олихим болана бу хана бар хахалы болун ден онна та биһиги үлелир биттен хаха үретигер болан хахатылыгар онна. Хахабыт чуну ден. Айар ат упсинын наха наада дия. Айар ат, аха. Эн бэйэн атын отун олох этергалы уһун ди. Мен бэйэм дьиҥнээх атым Субуда Ер Чылан Дьулустаан уола диэн паспорбунан ата дьоннор дьулуур дииллэр, ол кэм баран оттон кирдьа. Аха, ити буоллаана хаһан эрэ муода этэ, оннук аха. Бары оннук аатылыахтарын баарбыттара. Хайдах? Аха, ота Омуктуу да? омуктуу ааттанар. Аа, ник кирдьа инди Аны олох Антон буоллаана кэлин хайыахха төлөһүн хахалыы боллун диэбит. Эти şey бытта. Үгүй, наоборот, астынабыт, аха. Хэбилээбэккит Саха боломантан сахалы аты. Ким эрэ хэбилээбэт Все довольны. Сөп, жарам оттон бу хаһан арылынныгытый? Хас оҕолооххунуй уонна? Билигин боллаҕына 10 12 ба. А так 10 аха 12 оҕолоохпун. Үс ый буолла да. Үс ый буолла. Үс ый дии уонна бары ырыалаахтар. Аха билигин бары ырыалаахтар. Ол оннуттан биир ый буолбута, онно концерт аабыппыт, онтон баһана жыл буолла уонна бу. Биир ый иһигэр билэн барыта. Ону ырыаларыгын бартын бэйэн уруйаҕан оҕолор. Аха ырыалар бар. Атын аҕам ырыатын ыллаабыттара, уоннаттан билигин бу бүгүн ылланаралар. Аха бэйэм уоннаттан бу уол бээтин эбэҥкилии тылын. Ол аны мен бүгүн биһиэхэ ыллыаҕа. Онуттан ырыаны истиэххэ дьа хайдах оҕолор ыллыылларый уопсайынан дии биһиги көрөөччүлэрбит олуһун диэн интэриэһиргээх буолуохтаахтар баһаалыста дьэ эн билигин айыл ким ылларатабытый а Хайда? Эмтээх диэн ырыаны истибит. Эн тылгар уонна мелодиягар иккиэн ыллыгыттим айылгылыын Николай Баттахов баһаалыста. Микрофоннар не бааллар дии? Эйиэхэ эмиэ бааллар. Аха. Хэп. Кырам образтар киирэбит, билин ырыаны холбуохпут, эмтээх диэн ырыа. Иджа уонна айылгы. Аха. Наһаа үчүгэй, эттээх тынаатаах, э, эмтээх тынаатаах. Ырыаныстаастым. Простыгын. Айылга ону киджа. Олох наһаа үчүгэй дии, били образбыт диэн дии. Бырастыгынан олох ойун кэлэн манна биһиэхэ ыллыы турар. Били таҥха бириэмэтигэр киһи куттанар ардыгар инди. Бэйэн айбытын да тине эбэтэр киджа айпыта ду. Ол киржа бэйэтэ таҥан оҥорбута. Бэйэм онтон ордахтан биле фольклорунан жартан ыллыр иин болларым дии. Оны истэн бэйэтэ үчүгэй баайдыгыннык таҥан таһаарбыта. Эйиэхэ ордук били сахалыы маннык эйгэ, фольклор да, культура. Мені фольклор, тойук, олоҥхо диэн болар аха. Ити баттаххын эмиэ кэнсиэргэ наан. Оннук курдук аха. Бу билигин олох биле хайан кэллим диэбит курдук. Кетен кэллим диэбит курдук аха. Оннук. Наһаа үчүгэй дии. Бу барыта хаҥар ылар буллаа дии. Бүгүн биһиэхэ дии. Аны барытынан кэнсиэргэр толорбуттара дии. Онтон бүгүн республикаҕа аан бастакылынан киллэр ыллылар премьера диэн буолар буллаа дии. Өссө биһиги ыллыахпыт, онуттан элбэҕи биһиги ыйытыахпыт арахсыман. Арахсыман. Иэрийэ сииритийэн бүттэ, сигэ сүттэ, хаһыҥ түстэ, имириһэн тиллэн тэтэрэн турбут барыта хагдарыйда, салгын тоҥно күн кэллэ. Олус тыал көтүтэрэ төхүрдүнэн көтөҕөнү, холкутук көнөҕүн, үүнген өссө биир сайыны. Оһунайанньыт бору быылы бурҕатан, хаһан тиийэн кэлэҕин сүрэхпин уоскутан. Оһунайанньыт бору быылы бурҕатар, холорук обургу эйигин санатар. Эн кэлиэсэ биир күһүн, санаарый курус күһүн. Эн кэлиэсэ биир күһүн, көрдөрүй сырдык алдан өҥөр. Өссө биирдэ халлаан арҕаа кытарда, тыа саҕатыгар сыппыт күн тумуйда. Ол аата олохпор өссө биир күн күрэнэ, ахтылҕаным күүһэ түүнүн мэлдьи күүрэ. Кутум сүрүм хорсун бэйэҕин көһүтэр, бутыгар ыйдаҥа мин санаабар эн солгун сырдатар. Оһунайанньыт бору быылы бурҕатар, хаһан тиийэн кэлэҕин сүрэхпин уоскутар. Оһунайанньыт бору быылы бурҕатар, холорук обургу эйигин санатар. Эн кэлиэсэ биир күһүн, санаарый курус күһүн. Эн кэлиэсэ биир күһүн, көрдөрүй сырдык алдан өҥөр. Наһаа үчүгэй. Дая күнүн атаҕыратын биһиги истэн аастыбыт. Онто биһиги быһа эпииргэ үлэлиир буоларбыт быһыытынан дьэ көрөөччүлэрбит биһиэхэ эмиэ холбоһоллор. Аха, уран кэбиспит били наһаа сүүрэни истэн истиэн баҕардаайы телефон тамал да. Эриэхтэн сөп, түрдүн 2 38 97. Наһаа үчүгэйдик ыллаатын, эҕэрдэлиибин астык. Уопсайынан диэн эттэххэ, ити көрөбүнэ ырыаға барытыгар олох маннык туспа олороҕон дии. Атыннык истэр буллаан диэн. Билбэппин. Ырыаһыт кии була продюсер кии быһыытынан. Ата билбэппин. Атын. Төһө өр оҥороотуй биир ырыаны? Биир ырыаны бу ырыаны буоллаҕына хас Неделя. Неделя курдук оҥорбуппут. Неделя курдук. Неделяттан кыра өссө. Неделяттан кыра өтө ыксал этэ. Амарата. Туох диэн этээрибин? Биһиги бэйэбит тылбыт папа тахахатыла. Кыраһы баа тыллаахпыт. Аха şu тыллаахпыт. Аама это биһиги биле устан ураннан хоһуйар. Аха. Аны боланы биһиги бу тылбытынан ханнык багар матыыпка ханнык бар туха үчүгэй батык сыстаалыхпыт. Холобура. Онон буллана махтал хахабыт тылыгар. Таптыыбыт саха тылын. Оннооҕор көрдүгүт билбэт дьоннор үөрэтэллэр. Холобура бырастыгын оҕо эрдэхтэринэ үөрэппэтэхтэринэ билигин бэйэлэрэ өйдөөннөр. Эһи бары сүдү хахалыһан араҕат. Эн олох хаҥарбак курдук көрөн олорор. Билэҕин да барытын. Понимаю, хайди. Холобура баһасы кэпсээн эрэ. Бэҕэт ырыа өттүгэр маннык туохтаах булакка тиэм. Туохтаах этэй? Тыстаҕас эбэтэр олох киржааны көрөн бараҥын биле кэллигит эбэтэр кини үөртэ ду эбэтэр хайдаҕай ду. Бэбит тохтуут. Эддете ырыанан тохтуут дьарыктанан дьонмут. Бара кырабытыттан ырыаннан улааппыт оҕолор буоллахпыт те. Ата опсайынан бу туотай алтанга киирip бүтэр конкуренция ырыгата. Кытаанах конкуренцията. Өлбөх киһиттэн же киирдигити сыйыллан. Бастаан онлайн кастинг эбит этэ. Хас киһи буоларын биһи билбэппит. Элбэх баа киһи этэ да. Ол кэнтэн офлайн буолбута. Алтончада да? Алтонча киһиттэн 15 оҕо талыллан. 6 киһи 15 оҕо диye. Орохторун билэбэтин. Барыларын төлүлэргэ бириэмэ булла да. Аха, барыларын да ылыам этэ диэбит. Ата миэнэ буллана ити баарын шебаты кийпытын бу хайдах үлэлири балар таһаардың барда атын кэллэ диэбит. Угуй билеметерин тиэн ыйыппытым. Яха бу балар бааллар билигин онтон хайдаҕый? Мен буллана манна мен бэйэм сүрэхпитин оҥорожам. Мен кытта тугунан эрэ дьарыктаныахха диэбиккитэ. Аты нан манан дьарыктанатым. Кама манна мин хөбүлүүбүн уонна бэйэм тыын ылбыккытыппын манта. Ha уонна булланы үчүгэй бай бу холбура ыллаата дии. Даша ыллаата холобура оны булланы мин истэбин онно эс бу мин айбыт что. Ин били өссө атын тыынынан ураты буолан таххар диэбит. Дьэ, Антон биһиэхэ билигин Павел Андреев аха ыллыыр Асаткан диэн ааттаахырай дии? Асаткан, аха. Олан толорутугар көрүҥ баһаалыста. Истиҥ. Атын кэпсигэ төннүөх. Атын кэллэ. Атын оҕо баады. Атын да? Асаткан диэн ааттаах ырыаны астыбыт. Талаан толорутугар күндү олохтор. Биһиэхэ дьэ көрөөччүбүт эрийэн кэллэ. Кини эпиргэ таһаарабыт. Мария диэн көрөөччүбүт. Дьокуускайтан эрийэр. Мария Түөкэһэннэн Алло, эйигин истэбит. Алло. Мария, Түөкэһэннэн эпиргэ таҕыстын, баһаалыста. Истэбит эйигин. Аҥалынан. Мен таах буолбут эһигини эһиги ыалгытыт туохпутугар тылдаһа тэбит сахалыы сүрдээх үчүгэй мин буолан саха Патрик Дойдуларын ол бу сахалыы сахалыы оннук Аха. этэҥҥэ айдыбыт Аха, махтанабыт. Тон ити курдук маны киин баартан биһи көрөөччүбүт олус диэн үөрэр. Редакторым этэрдэ, уонна хайгыыр эйигин. Киджа эйигин эҕэрдэлиир, эйигин махтанар, эйигин сөбүлүүр. Анаачы продюсерский центр арыйбыккын диэн этэр. Махтал. Махтал боллун. Билигин өссө халгы үлэлиэхпит. Билигин Акалары буолбатах эбит ки. Ити билигин аталаан эбэҥни латын. Эбэҥкили. Эбэҥкили. Эбэҥкили латын. Туох туһунан ырыаный? Кыс туһунан. Кыс туһунан. Кыс туһунан булайын. Ачуйде. А кыдан эн бу манна келеңин же төһө элбэхкэ туохка үөрэннин? Ол Опса хөбүлүгүн да манна хажаргын. Ала күүстэрин хартынараларды. Аны курдукта. Эс хоох ажас бэйэм сөбүлээн бу эрдэ питтерин курдук түһүмэхтэри ааһан элбэх баайы оҕо тон талыллан манык чиэскэ түбэһэн олорорбутуттан биһи бары олус үөрэбит уонна бу миэстэбитин биһи адьас сыаналыыбыт. Миэхэ да биэрбэппит. Оннук диэк. Отон биһиги сыалбыт диэн уопсайынан туохтан да чаҕыйбаккабыт иннин диэки халгы үлэлээн иһиэхтээхпит бэйэбитин бу баарбыт диэн алтанна биһи бу баарбыт диэн бэйэбитин көрдөрүөхпүтүн наада. Аа чуйдьа маннык биир санаалаахтарын кытта түмсэн олорон дии ырыа куттаах дьоннор игин Онуттан мэхэнабар астык. Тоҕо радиоҕа ырылара хуктарый? А, то билигин була таххаликтер де. Ити буолана таххалик ыралар биһи хитнердибит эксклюзивно. Эксклюзивно дие курдук аха. була тахсыахтара уонна та хаятырдан харазаҕлабын булла манна дие. Ыралары хаятырдан улах бастык ошо. Аа шөйде. Баччал бөх талааннаах оҕону эн маннык түмэ тардаңын хайыккыр диэн. Ой, ата үлэлии сылдьаргар эйиэхэ махтанабыт. Үлэлэтэ сылдьаргар. Рудольф, эн оттон бэйэн ыллыгын дии, бары оттон ыллыгыт холбура ордохтор. Манна эмиэ кэлэҥҥин дьэ дуһуйа бөҕө сылдьаҕан, айа тутан тоох былаан баарый? Усына мин манна алтанна мээнэн киирбэтэҕим. Мин буллаҕынан үгүс үгүс ийэм ырыаттан таҕыстаҕым дьэ. Оттон биллэр курдук ийэбин бары билэҕит. Онно мин ийэбин эрэ кини тилэҕин хайыйбар Хатар. Туйаҕын туйаҕын хатарабар хайдар долгуйан хаалбын. Ата өйдөөтүбүт ол ата бэн манна киирэҥҥин ийэн биллэн турар олус элбэх киһи кинини хэҥээрэр дии. Эйиэхэ эмиэ ол талааны бэриллибит. Онон бу кини ийэн туйаҕын хатараҥҥын үдэ сүтүк ылды туйа сылдьаҕын. Алтанна мин эмэ бэйэм эмэ аттытыныхпын барам. Туспа стиль. Туспа стиль булбакка, отту туспа стиль буолар баһа. Опсайынан сайда, сайда киирдим. Хайда. Хайда бөҕө сылдьар ыччаттарга биһиги этэбит. Онно инникитин туох былаан бары кылгастык. Биһиэхэ буллан оттон билигин бу хайда диэбиккэ дылы биһиэхэ иһин биир бу алтаммытыгар холура үөрэх баата барар. Вокалга буоллун, онноор булана артистырга буоллун, тыл хэпке хаҥарарга буоллун. Да холура миэхэ бэйбэр онно куох этэ. Холобура. Аны буллана мен били оҕолорбор бар болдун. Ата иһинэ буламына хайысхаҕа тиийэн хоох Билигин буоллаҕына ото бары бу бу хаҥа кылааты бүтте. Оны көрдүү дьабыт. Һээп. Мен билэбин төсө кимиэхэ хайдах буоларын, туох барарын. Билин мен билэн олоробун. Орохто бээлэри билбэттэр инни. Холобура бу Рудольфка холоро булдубут бээтин киэни. Үчүгэй Үчүгэй. Үчүгэй куйдаатыбыт. Билигин өссө күүстээх ырыалар оннулар. Оны эн ырыагар булбакка те холбура стиллерин булалларгар таҥасырга хаптаргар дии барытыгар эн үлэлээҕин көмөлөҕүн. Таҥастарыгар, хаптарыгар. Онотон өссө көрүөхпүт тиһаныыбын. Эн айар киһим буолбута, биһи хомойох инкэн көрбөтөхпүт, билет эрдэ буолбут этэ дии. Онон никите иһин бир айар киһилэр бар буолаллар. Бар буолаллар хаятардааны оҥоруохпут уонна буоллана. Хабыт чоҥырыыларынан. А? Хабыт чоҥырыыларынан. Дьэ, дьэ, дьэ. Онотон күүтэбит эһигини баргытын хати хаҥар ыларгытын радиоға буллун, уонна уусанан үрдүк сыанаға. Биһа кэлэн олыстаабытыгар махтал айар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт астык ырыалар бар. Көрсөххө диэри аныгыс бээтинсэҕэ астык өрөбүллэри баргытыгар баҕарабыт онно этэбит. Хаҥа жылынан.